Kidam tang matijong ni pai kri troxier ni ingdeng pharoi sira cleaner cap sorkari gangbura mahang ke thegani dipu pirbi market along kido auditorium hall along mesen pen talon pon All Karbianglong Sorkari Gangbura Association atum chipatir piponsi kidam tang matijong ni pai kri troxier ni ingdeng pharoi sira cleaner cap SGB mahang ke thegani paman pon SGB maipu Sikariti sopen kachapempu ponamailong aluhiaman pen MLA Bidya Singh Ingleng EM Khonsing rong pila pen EM Roton Teron atum chetongdu Mailong SGB atum Kaprega district atum aphanason Ladakh Karbianglong along sidame bainong ke mesen kilong japhan sarkar pen nanglang ponpu lapen chunpu pusi ningthelo pusi maipu Sikariti sopen pherang kengno nang pachinidur Nilitum ning ke po damde mate ning ke li damde bang ke lalo je alang li CM sar yongsi la so me long na tendun lu usonte nilitum aphan asam along jitu sorgari gamra phan all Assam pen kipi bang hadak pharus suri sirkep sorgari gamra dompan bainong kipi la so ten Karbianglong phanta pipon pu pualam nilitum arjulong lo sitame alang lina chetong dun dedet pen amat nilitum ta klar dak pen la soalam thekelong le bang se nilitum ta ning duk lo la sian EM atum MLA atum ke vai dak pen ke alang litum than kang ha hede lo sitame long da prang pu ana bang se nilitum phan akhan nang pikang lo ning pathi tikang lo la se nilitum ta ning thelo ke bang jilangang ni ang sitame alang litum along sitame cherap chitu dunji la pen election na prang yongsi nilitum phan lam clarisi aki me long lo CM sar pen yongsi nilitum phan lam clarisi nang pi tinenang pachini pame dono golon te nilitum sitame sarkar pen kacherap kachitu je phang ke nilitum ta bor ipo busi nilitum akha pilola Halapu aluhiaman pen kachetong dun MLA Bidya Singh Ingleng pen sedame Kaprega district Sorkari Gangbura tum bainong kachudeng bomasonsi Dak Karbianglong Sorkari Gangbura tum ta bainong kachudeng long japhan un anke chirap chitu dun chipusi lamchak chipidega Sorkari Gangbura tum mo village councilor election hut Dak Sorkari Gangbura tum phanda Sorkari Gangbura tum phanai chairman selection hut handphone से के मी पुसे नंगा लो लापेन के सरकारी काम बड़ा काउंसिलर हिंपन मल्लो हाथ सुबह चक्लो जन कलम सी आला आसाम सरकार लोग दो सरकारी काम बड़ा दो आन हिल्स 10,000 लासे आला में दो मंता बिल्कुल ना लो जे अंततः 10,000 मानन भी है 10,000 10,000 pinai po panamang si alang tumbang nang ngecik la sini di mana la non alang tumbang pukang lo non ke langi assembly hu chief minister pan ka nam suge me nang tumbang tang ting no sita masuk ke langi panamang ke Karbianglong siam tuliram nama MLA Bangpri apan MP Nili Assam Sarkar Panthan Pilo. Lapen ke Finance Minister Adonga New Dak Nine Krajum Do. Muthihala budget bang meda News report Karbianglong Live.